Cierre sus ojos, no diga una sola palabra, nada más escuche esta grabación. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En este momento, su ser y su cuerpo renuncian a la tos seca y la expulsan. Su ser y su cuerpo renuncian a la tos seca y la expulsan. Su ser y su cuerpo renuncian a la tos seca y la expulsan. Su ser y su cuerpo han renunciado rotundamente a la tos seca y la han expulsado. Su ser y su cuerpo han renunciado rotundamente a la tos seca y la han expulsado. Su ser y su cuerpo han renunciado rotundamente a la tos seca y ha sido expulsada. Su cuerpo ha expulsado la tos seca. Su cuerpo ha expulsado la tos seca. Su cuerpo ha expulsado totalmente la tos seca. Su ser ha regenerado su garganta. Por lo tanto, la tos desaparece. Su ser regenera su garganta. Su ser regenera su garganta. Su ser regenera su garganta y la tos habrá desaparecido, se habrá desintegrado totalmente. En este momento, su ser y su cuerpo renuncian a la tos seca y la expulsan. Su ser y su cuerpo renuncian a la tos seca y la expulsan. Su ser y su cuerpo renuncian a la tos seca y la expulsan. Su ser y su cuerpo han renunciado rotundamente a la tos seca y la han expulsado. Su ser y su cuerpo han renunciado rotundamente a la tos seca y la han expulsado. Su ser y su cuerpo han renunciado rotundamente a la tos seca y ha sido expulsada. Su cuerpo ha expulsado la tos seca. Su cuerpo ha expulsado la tos seca. Su cuerpo ha expulsado totalmente la tos seca. Su ser ha regenerado su garganta. Por lo tanto, la tos desaparece. Su ser regenera su garganta. Su ser regenera su garganta. Su ser regenera su garganta y la tos habrá desaparecido, se habrá desintegrado totalmente. En este momento, su ser y su cuerpo renuncian a la tos seca y la expulsan. Su ser y su cuerpo renuncian a la tos seca y la expulsan. Su ser y su cuerpo renuncian a la tos seca y la expulsan. Su ser y su cuerpo han renunciado rotundamente a la tos seca y la han expulsado. Su ser y su cuerpo han renunciado rotundamente a la tos seca y la han expulsado. Su ser y su cuerpo han renunciado rotundamente a la tos seca y ha sido expulsada. Su cuerpo ha expulsado la tos seca. Su cuerpo ha expulsado la tos seca. Su cuerpo ha expulsado totalmente la tos seca. Su ser ha regenerado su garganta. Por lo tanto, la tos desaparece. Su ser regenera su garganta. Su ser regenera su garganta. Su ser regenera su garganta y la tos habrá desaparecido, se habrá desintegrado totalmente. Voz de Humberto Treviño. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Abra sus ojos. Ya no hay tos seca. Ha desaparecido.